Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бу соторутааҕыта биһиги Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан культура уонна искусство генеральнай директорынан Александр Дмитриевич Тойтоновтыын Үөһээ Бүлүү улууһугар Нам бөһүөлэгэр командировка баран кэллибит. Ол барбыт сылбыт диэн буолар бу Нам олохтоохторун кытта билсиһэ, художественнай самодеятельность кыттыылаахтарын кытта көрөн, кинилэри бу туох передачаҕа уста. Уонна мин кыра олордохпуттан дьэ араадьыйаҕа наар истэр этим. Бу Өрүүнэлиир Эниксит, Тиэн, Чэ-чэ-чэ диэн ити туох туох Сэмэнчикпин таптыыбын, уоһум алтайдым игин диэн уонна били ол врач барахсан диэн Мария Игнатьевна Константинова туһунан мин кинини урут үчүгэйдик билбэт эрдэхпинэ наар мелодист курдук саныыр этим. Ол гынан баран бу дьиэ бараммын көрөн, билсиһэн буду хадра кинини кытта тэҥҥэ сылдьыһан кэпсэтэн барбытым дьэ киһим алдьархайдаах улахан уопуттаах сэрии бүтүөҕүттэн ыла культураҕа үлэлээбитэ быйыл биэһин сылын туолар диэн онно оҥосто сылдьар. Билигин даҕаны күүһэ уҥуоҕа дэлэй, дьоҥҥо өссө көмө бөҕө художественнай деятельностька активнайдык кытта сылдьар. Онон мин дьэ бу Мария Игнатьевна туһунан эйигиттэн ыйытыахпын баҕарабын, тоҕо диэтэххэ Мария Игнатьевна миигин дьэ культура деятелэ уһуйбут киһи буолар, оҕо эрдэххиттэн кинини көрбүт, дьэ хайдах үлэлиирин-хамныырын. Онон дьэ Александр Дмитриевич баһаалыста биһиги көрөөччүлэрбитигэр Мария Игнатьевна туһунан кылгастык кэпсээн. Эдьиий Мария Игнатьевна бу биэһэн сыл устата кырдьык олоҕун, дууһатын культураҕа биэрбит киһи. Кини билигин даҕаны ол культураҕа кыттар эрэ буолбатах, олох салайа сылдьар. Валерий Петрович бэйэҥ көрөн кэлбитин хайдахтаах бэйэтин саҥа деятельноһын дьоннорун салайан ити үчүгэй баҕа концертары көрдөрбүттэрин, бэйэлэрин санааларын эппиттэрин. Кини этэргэ дылы олоххо инники позициялаах киһилэр дьоннортон биирдэстэрэ. Ол иһин да буолуо биһи кыра эрдэхпититтэн Мария Игнатьевна биһигини ытыктыырыттан, биһиэхэ көмө буоларыттан куртун кини наһаа таптыыр этибит. Ол иһин да буолуо кини биһиги норуокка таптанар аатынан Хормуоскаһыт Моруса диэн ааттанар. Этэргэ дылы республикаҕа бастакы кини хормуосканы туппута, бастакы кини балаанынан ыллаабыта, кини этэргэ дылы биһиэхэ биир биллэр мелодистар республикаҕа биллэр дьахтар мелодистартан биирдэстэрэ. Кини кытта бииргэ үлэлээбиттэрэ Николай Бойлохов Тыыннаахтар сыллара диэн ырыаны суруйбут. Кини кытта бииргэ үлэлээбитэ Георгий Никифоров Сэрии буолбатын диэн ырыаны суруйбут улахан биһиги сахалар киэн туттар мелодистарбыт. Онон этиэххэ наада, аны кини уһуйбут оҕолоруттан этэр буоллаха Владимир Васильев мелодиһыны билэҕит. Анегина Егоровна Ильина биһиги биир дойдулаахпытыны эдьиийин курдук саныыр киһитинэн буолар Мария Игнатьевна. Онон биһиги холобур культура сыһыаннаах дьоннор түөрэ бары даҕаны мантан тахсыбыт дьоннор бары этэр буоллахпытына биһиги биһигини кини культураҕа умсугутан, кини бэйэтэ бэриниилээх буолан биһигини бу культура үлэһиттэрэ оҥорбута диир буоллахпытына туох даҕаны кистэлэҥ, туох даҕаны саат-суут буолбатах диэн эбит. Онон итини этэн туран этиэххэ наада Мария Игнатьевна туһунан кини көҥүл мелодист эрэ буолбатах. Кини этэргэ дылы дэгиттэр талааннаах киһи. Бэйэтэ культураҕа үлэлиир буолан буолуо, бэйэтэ уруһуйдуур, бэйэтэ араас сонуннаах сурунааллары ыытан, агитбригадалары тэрийэн, дьону тэрийэр дьоҕурдаах салайааччы этэ. Кини биир кэмҥэ Тааттаҕа баран эмиэ культура отделыгар инспектордээбитэ, биһиги Үөһээ Бүлүүбүтүгэр культура отделын сэбиэссийэнэн үлэлии сылдьыбыта, онон этэргэ дылы кини дэгиттэр талааннаах салайааччы эмиэ диэххэ наада. Уонна биһиги хаамар убаастырбыт диэн баар, кини дьону-сэргэни билэр эбит, бэйэтэ психолог диэххэ наада. Онон буолуо биһиги нэһилиэнньэбит эдэрдиин, кырдьаҕастыын наһаа кинини ытыктыыбыт уонна кини ырыаларын даҕаны, кини этэрин даҕаны бары истэммит, киниттэн элбэх сүбэнэн ылабыт. Онон биһиги саамай махтанар киһибит Мария Игнатьевна буолар. Уонна этиэххэ наада, мин биир хаамай биир түгэни этиэхпин баҕарабын, мин тыһыынча тоҕус саҕа сыллаахха Амматтан культураҕа үлэлээн баран дойдубар булгу үлэлиэхтээхпин диэн кэлбиппэр, ол Мария Игнатьевна сүбэтинэн кэлбиппэр, Мария Игнатьевна биһиэхэ улахан сүбэни мунньан оҥорбута. Ол гынан баран биир хомолтом диэн ол билимэҕэ хараҕа бэргээн, урукку ыарыыта бэргээн, 84 сылтан олох көрбөт буолан хаалбыта. Ол да буоллар, ол онно көстүбүтэ кини дьэ дьиҥнээх хараахтара, дьиҥнээх бэйэтин культураҕа сыһыана. Ол да буоллар кини дьиэҕэ да сыттар, куруутун биһигини ыҥыранан сүбэ-ама биэрэр этэ. Ону таһынан доруобуйата көннө даҕаны туохха сыанаҕа тахсан бэйэтэ ыллаан, дьону-сэргэни кытта салайсан, биһини кытта тэҥҥэ үлэлэспитэ. Уонна онтон билигин даҕаны бэйэтин били передачатыгар биэриитигэр да эппитэ дии, мин хас сыл аайы биэһин алталы концертка кыттабын диэн. Бу буолар дьиҥнээх культураҕа бэриниилээх сыһыан, бу буолар дьиҥнээх героизм диэн. Аны уола Мария Игнатьевна оҕолорго олоҥхону үөрэтэр эбит. Олоҥхону үөрэтэр, тойугу үөрэтэр. Тоҕо диэтэххэ, били биһиги сахалар биир кэмҥэ олоҥхону умнуталыы сылдьыыппыт, ким даҕаны улаханнык пропагандалаабат этэ. Онон кини уолаана били биһигини кытта көрсүһүүтүгэр этэрин курдук биэһин сыл сааһын туоларыгар тойукка үөрэммит, 60 сааһын туоларыгар буоллаҕына олоҥхолуур буолбут диэн эттэ. Онон кини өссө билигин бу 70-чалаах ымааххынын буоллаҕына тойук да туойар, олоҥхолуур даҕаны, аны концерга да кыттар. Онон дьэ билигин хомускаанньыр, онон кини билигин даҕаны позицията активнай. Онон күндү көрөөччүлэр биһиги эһиги болҕомтоҕутугар көрдөрүөхпүт этэ бүгүн Хормуоскалаах Моруоса диэн ааттаах Мария Игнатьевна Константинова туһунан передачаны. Саха сирин биир кэрэ айылҕалаах Бүлүү өрүс үрдүгэр турар Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгэ. Хайа сиргэ тиий дьон дууһатын санаатын туппут, ырыа-тойук аргыстаах, көр-күлүү доҕордоох, айылҕаттан бэрдэрбит дьону булан көрсөҕүн. Мария Игнатьевна Константинова биэһин сыл устата культура алыптаах эйгэтигэр ылларан, ис сүрэҕиттэн дьону-норуотун туһугар үлэлээн-хамсаан кэллэ. 1929 сыл 28 сыллаахха муус 122 күнүгэр Анастасия уонна Капитон Николаевтар диэн ыалга төрөөбүтүм бу Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгэр. Онтон сэттэ ыйдаахпар ийэм аймахтарыгар Өрүүнэ уонна Кынаачай Константиновтарга ииттэрэ биэрбиттэрэ. Онтон ыла кинилэр оҕолоро буолан кинилэр ааттарын сүгэн дыбаччааҥҥа дылы олоробун. Бу хаамай мин олох эттэйдаахпыттан олорбут, сүүрбүт-көппүт, 12-бэр да олорбут алааһым. Манна биһиги убайбынаан икки оҕо этибит. Оҕо турбат ыалыгар иитиллибитим. Аймахтарбыттан ылан ииппиттэр эдьиийим, эдьиийим уонна биир мин аймаҕым уолу ииппиттэрэ. Мана балаат сүрдээх нүөлгүн буолааччы өҥ дьылга. Ити тумулга буоллаҕына Модон диэн үүнээччи. Уойум биһиги киһи сырда ол Модоннаан сиэччибит. Уонна дьэ буурдук биэханча кууруксалаах этибит. Бу Намҥа оччо элбэх куурукса биһиэхэ аан бастаан баар этэ, ону мытыстар кэлэннэр, ол үлэһиттэрэ кэлэн ол сымыыт атыылаһан, сүгэ атыылаһан бараллара. Уонна үөһэ сыыр үрдүө миэлиҥсэлээх этибит. Ол миэлиҥсэни холкуоска киириигэ холбообуттара уонна туох биэйэккэ баара бурдук көтүтэ. Аҕам ол сымыытын атыылаан, этин атыылаан, ол түө киһи айаҕа төһө бэлээх ыахпытый, аны санаатахха ол бүлүүгэ киллэрэ хаччы оҥорон ол атыылаһар эбит. Аны бу диэки маар баар, ити маарга буоллаа дьэ саас ууланнаҕа убайым биһикки дьитиннэ убайым тиргэлиир. Дьонно кус көрө дьэ сарсыарда дьэ үөмэн барааччыппыт. Аны ити тумуттан буурдук кэллэҕинэ бааһына баар этэ, ол бааһынаҕа аан бастаан биһиги Намҥа хаппыыста олорбуппут. Ол хаппыыста хаһыҥ түстэ. Ол хаһан түспүтүгэр дьэ дьонум дьэ хаппыыстабыт үлүйэн хаалыа диэн дьон паарбытыгар таһыы буолла. Мин биир хаппыыстаны хаамай кыратын кыайабын, убайым була иккини тутар. Дьоҕурдугунан ампаарбыт аҥаан онуор өрөһөлүү дэ хатаан аастыбыт. Онтон итии да итии күн буолла, хаппыыстабыт харааран барда, харааран барда, үксүн ынахтар икки кууруксак киһи эбитэ. Оччо хаппыыстаны хаҥаһар буолаҥҥын хаһыҥ сиэрээһиэ дии буоллахпыт дии. Онтон дьэ ол кэнники хаппыыста хаһыҥҥа тупсар эбит. Дьэ ол мин өйбөр баар уонна хэлиэһинэй бурдук ыспыппыт. Мин оннук хэлиэһинэйи көрө иликпин. Чэ бу киһи эрбэҕин оттутунан курдук бөттөгөр үчүгэй баҕайы өҥнөөх, көҕөрүмтүйэн кытарымтыйан көстөр хэлиэһинэй бөрүбөлтээтин маак тугун курдук бөттөгөр этэ. Уонна үчүгэй баай кыллаах. Ол хэлиэһинэйинэн биһиги миэлиҥсэҕэ тардаммыт бурдук таттаран оннук килиэптиир иһин нууччалыы дьиэлээх этибит. Килиэптиир оһохтоох, билиитэлээх уонна халааҥкалаах түөрт хостоох улахан дьиэлээх этибит. Дьэ аны туран убайым биһикки кыһыл көмүс харыйалаах этибит. Бу да көрүҥ эрэ, хагдарыба харыйа көстөр да, ол диитирдинэ төбөтө. Онтон дьиэти кырдьан турар, биһиги мантан барбыппыт оруобуна 45 сыл буолла. 55 сыл буолла. Ыраатта. 55 сыл буолла бу алааспытыттан барбыппыт. Уонна мин сайын аайы кэлэммин манна сылдьааччыбын. Сайын аайы алааһым барахсан куһуттан, куобаҕыттан бэссе турааччы, куоба туһахтыыбын куобахха, мас көтөргө эмиэ туһахтыыбын уонна куста сылдьар алааһым. Дьоҥҥо 5 сыл үлэлээбитим. Ол үлэлээн бараммын култрассвекка үөрэнэ баттым Якутскайдааҕы. Дьиҥинэн култрассвекка да диэн буотаҕа. Якутскайга педучилищеҕа миигин дириэктэринэн учуутал буолуоххун сүрдээх дьоҕурдааххын диэн ыыппыта. Бииргэ барбыт оҕолорбун кытта дьэ случайно курдук. Култрассвекка бардым, библиотечнайга биэһэ үлэҥэ биэрбиппин. Оччо Иванов диэн дириэктэр баара. Ол үс күнү быыһа миигин муҥнаата. Эн кулубунайга киир, бу хоммуоска да Амировкины ыллыыр да эбиккин характеристикаҥ үрдээ үчүгэй диэн. Онтон дьэ үһүс күнүгэр эттэ, мин эйигин экзамена уоҕулабыт уонна интернакка ылабын. Ийэм буоллаат бүттэ тоойуом ыарыһах буоллум, интернаттаа үөрэххэ киирээр, интернаттаа үөрэххэ киирээр диэбитин иһин ийэм хаҥата кэлэргэ дылы педучилищеҕа түөрт сыллаах, купросвет үс сыллаах. Чэ, оччотооҕу ол улахан специальноһын талбакка усулуобуйалаах диэн. Онно дьол киирэн дьылыскынан кулууба үөрээр үөрэммит. Дьоммо суруйдум. Дьэ маннык үөрэххэ киирдим диэн. Аны аҕабыттан ыыталлар. Хаакынаачык, Марусам туох үөрэххэ киирбитий? Ээ, кини туох аанньа үөрэххэ киириэ, Саркымаа үөрэххэ киирбит диэн. Дьэ күлсүү бөҕө буолар этэ. Кэлин оттон кулуупка үлэлии сылдьаммын дьон хайҕаатаана оҕом дьэ үчүгэй идэни булбут эбит диэн биһириир буолбута. Дьонтон аан бастаан Үргүөккэ ити үлэлии ыыппыттара эһиил үөрэххэ ыытыахпыт дьэ муусука үөрэҕэр диэн 1905 охтоһуллаахха Үргүөккэ баран дьэ үлэлиирбэр дьэ аҕабар көрдөстүм аҕаа дьэ миэхэ байаан наада байааҥҥа оонньуохпун баҕарабын диэн. Дьэ 1905 алта биэһэн сэттэ сылга Өргөккө үлэлээбитим кулууп сэбиэдиссэйинэн. Дьэ оччотооҕу кулууп диэн дьэ били киһи кулууп да диэҕэр маарыҥнаабат курдук кыра баҕайы дьиэ кырааска да уһуктуу да суох дии тиийэн дьэ хайыаххыный үлэлиигин уонна оччотооҕу киһи оччотооҕу ыччат ылыммыт үлэҕэ туох да үрдээ бэриниилээхтик үлэлиигин. Дьонтон хаалыаххын да баҕарбаккын. Оҕурдук үлэлээммит дьэ биир сыл кулуубу түмэн, кулуупка ыччаттары түмэн, дьиэ хаһаайкаларын түмэн, кинилэр мин үлэбэр көмөлөһөн, туох да үрдээҕин дьэ үлэлээбиппит. Ону билиҥҥэ дылы ахталлар бу отуттан тахса түөрт да сыл буолуох буолтук кэннэ. Ону үөрэ истэҕин, бу билин үлэм кэм сыаналыыллар умнубаттар эбит диэн. Дьэ олордохпуна Петр Николаевич Тобуруокап төрөөбүт дойдубар диэн кинигэтэ таххыбыта. Дьону ылан ааҕан көрбүтүм арай Өрүүнэлиир Эниксит диэн хоһоон баар. Ону аахтым, аахтым, аахтым. Укси, бу мин ийэм аата Өрүүнэ. Дьэ ийэбэр анааммын арааһа мин ийэм хааман иһэригэр дылы, ынаҕым ыаммаан кэлэн иһэригэр маарыҥныы курдук. Дьэ манна мелодия ыйыттым диэн мин дьэ матыып диэн оччоҕо мелодия диэн буолбата. Дьэ матыыптааммын ыллаатым. Аны буоллаҕына дьэ били байаан ыламмыт аҕабар ытаан турар икки тыһаҕаһылыттарын байаан ылан өлөргөккө илдьибэттим да оонньообот этим. Ону күнүс үлэлээн бараҥҥын түүн киинэ киэһэ киинэ көрөҕүн, дьоҥҥо бөрөбүөктүүгүн, онтон хааламмын дьэ түүн үскэ түөркэ дылы дьэ ол байааммын аалабын. Аан бастаан дьэ көлүкэчээни байааным икки өттүгэр оонньоон баран уу уонна үөрүүнү көрүөм этэ. Дьэ онтон. Дьэ ол да гынаммын өрүүнэлиир ыанньыксыты мелодиялаатым. Ийэм бэккэ сөбүлээн истээччи сөп буола-буола таайым били ырыаны ыллаа эрэ диэччи. Тоҕоллообот буолаалыҥ дии буолар этэ. Онон чэ бүгүн алааспар кэлэн үөрбүччэ-көппүччэ, дьоммун-сэргэбин оҕолорбун кытта көрсүспүччэ, саха народнай поэта Петя Николаевич хоһоонугар 1957 сыллаахха суруйбут Өрүүнэлиир ыанньыксыт ырыабын ыллыыбын. Аны Бүлүүгэ музыкальнайга үлэлии киирдим 1996 сыллаах. Онно киирэммин музыкальнай школа дириэктэринэн үлэлээбин министерство ыыппытыгар хабыт саҥаһыллар. Урут аһыллан сылдьан аһабыллыбыт тугуй да суох үс хоһу биэрбиттэригэр дьэ сүүрэ көтөн эмиэ тэринэн оскуола тэрийэн дьэ ол сылдьаммын туох Егор Васильев диэн учуутал баар, биһиги биир уопсай дьиэ олоробут. Дьэ Маарыйа бэйэм мелодия айаҕына бу мин хоһоон суруйабын. Онон чэ маны көрөөрөр, баҕар биир эмит ырыа таххаарай диэбитигэр ылан аахпытым, чэ миэхэ образ барахсан диэн тыла сөбүлээтим. Уонна баран иһин өр сырыттым, кыайан мелодия айбаккабын. Онтон арай биирдэ тыал бөҕө Бүлүү уулуссата үрдээх кумахтаах, киһи сырайын олох саба охсор тыала кумаҕына. Дьэ ол иһин һырайта хаптан бараммын ол хоһооммун ааҕан истим. Били суолбут кыччата. Онтон арай дьэ мелодиям киирэн киирэн, дьиэбэр сүүрэн кэлэммин дьэ нотаҕа суруйдум. Онтон фортепианоҕа оонньуу түстүм. Дьэ уонна бараммын дьэ мелодия айбыт киһи буолан үөрэн-көтөн дабдайан аллара дьэ ол ыалбар түстүм. Онто ким Егор Васильевич ытыбыытаатын умна көстө. Уһуох этэ элбэх баай оҕолоохтор, ийэлэрэ баар. Дьэ ол оҕолорун батыһыннарын үөһэ этээскэ таххан истэн мэлдьи үчүгэй эбит диэтэ. Онтон миигин кытта олоро балыстарым сөбүлээтилэр. Музыкальнайга илдьэммин туохха музыкальнай учууталларыгар иһитиннэрдим. Үчүгэй эбит диэн буолла. Хата бу медиктэр күннэрэ кэлээри турар, онно ыыт диэн буолла. Маны Үөһээ Бүлүү хаһыатыгар уонна Кыымҥа ыыттым. Тан били айбыт киһи аатыраммын дьэ кэтэс-кэтэс суох Кыымҥа арай кэлбитигэр көрбүтүм хоһоонун эрэ таһаарбыттар. Оҕо дипазона дипазоннаах диэннэр кыайан таһаарбатахтар. Таһаарбатыбыт диэки. Өссө үчүгэй мелодияны ыыттыа суруктара билигин да уура сылдьабын. Былааҥка хоруйан ыыппыттар этэ, ону ол үчүгэйим диэн ыыппытым таххыбат буолла, хантан үчүгэй ыытыахыный, оттон ол бэчээккэ игин улаханнык ыыппат буолаатым. Үөһээ Бүлүү хаһыата таххыбыта билигин баар. Ол мин быраас буолуох, эмчит буолуохпун баҕарар этим, ону дьэ ол кыаллыбатаҕа, эмиэ элбэх мэһэйдэр бааллар быһыылаата, онон мин кыайан үөрэммэтэҕим доруобуйам иин туругунан. Ол иһин саатар ырыабар баар буоллум мин бастакы баҕа санаам диэн ити образ барахсан диэн ырыабын дьэ бу ыллаабытым сүүрбэ ахсыс тохсус сыла буолла. Төрдүс көпөлөкөтүн үөрэтэ иликкит дуо? Иликкит дуо? Туохтуоххар этэй үһүс көпөлөкөтүн өлүүлүү мөккүһэрдэҥэ хайдаары ыһыллан хаалаат диһиги. Онон хомуйа оҕус. Тылын чуолкара эрэ бардыбыт арыйа ымнаҕа соҕустук три-четыре. Оҕолоор, иккис күппүлүппүт хантаһаҕаланнар этэ, истиҥниир мичээрдээхтин да. Дьонтон барыахха эрэ, хайда эрэ арыйын нарын оҕустук, истиҥ, эйэҕэс курдук. Боруобалаан көрүөххэ, три-четыре. Туох ити төрдүс күппүлүккүтүн үөрэтиҥ эптиэ уонна эмиэ бэлэмнэниэхпит. Эһиэнэ хаһан буолар оҕотору буолар дьон онуоха дылы эмиэ киирэн репетициялэнээри эптиэ. Уонна төрдүскүтүн үөрэттэ иһитим бэйэҕитигэр. Дьонтон буоллаҕына дьэ ити байааҥҥытын кынатан бэйэм дьэ аалан-аалан үөрэммитим. Билигин дьэ ити Владимир Васильев, Васильев мелодист, оттон республикаҕа биллэр улахан биир киэн туттар уолбут, ол бэйэтэ кинигэтэ таҕыста. Саламаннан ырыа хаптарбын диэн, баайдарбын диэн. Онон мин итинник бу аасалаа иһин баалларына улаханнык киирсибэппин, олоробун кыбыста. Онон киһи учууталын баһыйан, хас да төгүл баһыйан барыахтаах. Онтон буоллаҕына дьэ биэһомун туолан баран ону тойуктуур буолан бардым. Уонна сен аны оттон кыратык хомустуубун. Оҕуруу бардахпына баайда хомустуубун. Өзбекистан хорсуннук хомустуубун онно. Онно сэһэнтэн сэһэн Узбекистаҥҥа бараммын дьэ бу туох инструментнаахытый диэтэ хомуспун илдьэ сылдьан доонньоотум. Дьон ити тутан көрөөтүм да туттарбаппын мантан единичная суох киһи туппат диэн. Уонна ана туойдум. Ону күөмэйгэ туук таһыйдаан диэн айахпын хаһыах. Кылыһахтата хоҕусуллаатым. Алын сылахан кыаҕа да суох буолларбын. Онтон дьэ балтыбын туолан бараммын аны олоххо олуур буолдум дии. Бу манна тиниинэлэр бу хаапак үттүк күөттэннэр. Бии фестивалга дьэ диэбиэт дии ытыы киирэн иһэллэр. Дьэ 15 мүнүүтэлэр олоҥхоттон быһа тардыы баар буолуохтаах балаһыанньа биһи туохпут ким да олоҥхолообот, ким да хайаабат диэн. Айыбыы лотуо мин үйэбэр олоҥхолообут. Ото былыр толорор этим да ол умнан хаалбыппын биир эмит нүөмэри диэн. Онтон итиннэ дьырылыма дьырылытта диэн баар буолуо. Туу ааттаах бу кыргыттар булун дэ кинигэни волкатын ыйбыппар да булан аҕалан биэрдилэр. Аны тахханна магнитофоҥҥа суруйан суруттарабыт. Ону да ааҕан биэрэллэр. Тыы олоҥхо диэн маннык эбит тылы үчүгэйин диэн. Дьону ыламмыт. Дьон төрбүн ыламыт. Бу кассетабын угабын истэн бараммын биир күппүн биир устуруоканан өзү сүрэхтим ылан бараммын атын кассета били быһабын кылгатабын. Инньэ үс түүн оннук кылгаппыппын ити бээһэ толордум диэн. Онно лазя олорго толорум итини. Ол мин киэҥ сиргэ олоҥхолообот. Аарыа хампа суолканы хайа тардан субутан кэбиспит курдук уһун субуккайы суһуохтаах эбит. Кыыс оҕо барахсан дьэ миинэр миҥэтин ирдии көлүнэр көлөтүн көрдүү үгүс элбэх бултаах үрүн үрдүк хайалары туораталаан үрүлүйэ-харалыйа сытар. Үрэхтэри ааһыталаан, алтан чарыынньуурдааҕа алаастары аһаталаан, торҕо күлүм күөхтээх толооннору туораталаан туос соҕуруу тиийэн, туруук тааска турар араҥас маҥан халлаантан илэ-бодо айыллыбыт тыллаах-өстөөх маҥан тыллыа ат турарын, көнтөһүн сүөрэ тардаат үрдүөр хап гына олорбутугар ат барахсан үс түүннээх күнү өрө мөҥөһөрүттэ. Кыыс оҕо барахсан ону ол диэбэттэр күүстээх илиитин хам туппутугар ат барахсан түөрт түөрэм туйаҕынан тирэччи турунан каастарааһын аллаах итсимми буолла диэтэ. Ону өйбөтө биэрбэтэ тус хоту салайан кулгаан тыаһар улуос кус кынатын тыаһын курдук куугунаан айанныы турда. Айаннаан төһө-өрө айаннаабытын билбэтэ, кыһынын өксүөнүнэн, сайынын самыырынан ааллараа дойду аартыгар тиийэн турар эбит. Онно көрбүтэ киһи диэхтэн атын, кыһыл диэхтэн атын баҕайы да харабыллаан олорор эбитэ. Дьон уу бу киһи манна айах тутабын диэн биэтиттэн түөрт сиэли тоҕус сиэли ылан бырахпыта тоҕус толуу биэ буолбутун били баҕайылар туллах-туллах ыстаталаакка бис. Дьэ уонна мин буоллараа дойдуга олорорум тыада олорорум туххара кэлбити киллэринэ түспүтү таһаарыма диэн тураллар даҕаны айахпар тугу даҕаны сииктээбэккэ бу этирик түөстэнэн олоробун. Дьэ аас Кэлэргэр илии тутурдаах өттүк харалаах кэлээр диэбитэ. Аллараа дойдуга кыыс барахсан атынан субурус гынан киирбитэ доҕоор бөтүө быдыа дойду эбитэ. Уонна дьэ атын барах атыттан ыстанан түһэн атын барахсан ыҥырар күннээх буоллаххына дьэ ыраах да буоллаххына чугас буолаа суох да буоллаххына баар буолаар диэн баран самыыга лап гыннарбыта ата барахсан кутуруо субурус гына аалла ханна да барбыта биллибэтэ. Арай кыыс оҕо баран истэҕинэ дуу доҕоттор ыыһаа дойдуга туох эрэ тыаһаан иһэр эбит. Арай көрбүтэ хара дьуоҕа былыт үрдүгэр да былаайа аҥаара былаайахтаах, быста-быста салҕаламмыт дүҥүр аҥаара дүҥүрдээх, 99 кубулҕаттаах уот хобочой обургу сир кыыһын сиэри аньыы кыыһын аһаары күн кыыһын күдэҥҥэ көтүтээри бу түһэн иһэр эбит. Кыыс оҕо кэлэн да манна түспүтүгэр охсуһан киирэн бараллар. Охсуон киирэн бара өтөр буолбата биһи кыыспыт ылла даҕаны саҕатыттан ыла биэс печатнай сүөһү тоҕо Дьон уоха бу баҕайы буурдук диэн ырыам диэн ыллаатаҕа саҥам диэн саҥараһыттаҕа. Иэдэн коданыттан айылачаан кыстара көрүҥ төмөт Эрэй харатыммын харыһыйдуу Таайан дьэллик убайгын эҕэрийэ кииннинэ Сэрэлэйгин бары күнүм Айгын мен даҕаны дьахтартан таалыкан аччатынан ааттаахпын дииһиттэ. Аан уоха туран биһи кыыспыта баран сатаран уот субуйа батаһын субут сыыйа тардан ылла да маанньаах баһын быһахсан кэбиһэр. Кыыс көппүттэн көстөр өрүкүйэр күннэн өрө бырааспыта хантан да кэлбитэ биллибэт хара суор кэлэн хап гына ыытаан кытан хапсык-ипсик көтө турда. Арай кыыс обургу дьэ бастакы моһолунааһан арай баран истэҕинэ дуо доҕоттоор үөһээ дойдуттан туох эрэ чуһууран-чуһууран иһэр эбитэ. Өрө хантас гына көрбүтэ ап-чарай быата кыыһы көрдө көрбүтүнэн төбөтүн оройун сиигин түһэрдии иһэрин. Бии кыыспыт хаһыытыы түстэ даҕаны батаһынан быһах сааста. Дьонтон эмиэ айаннаан баран истэҕинэ дуо доҕоттоор кэп тобунатын миинэн күнү бүөлээн аллараа дойду уот чохчойдоон обургу тиийэн кэлэн турара. Дьол кэлэн айыы кыыһын дьэ сэнээбиттии көрөн истэн өттүк баттанан турдаҕына биһии кыыспыт обургу субу курдук диэн ырыа ыллыы турда. Тойон дьээлэр Обалбыһан сэрэһэн кэлбитин эрэ суолун эрдэ Тору суолун тородон тыйан кэлэн турабыан Мен Оччолорго аҕалыммыт араҥас маҕан халлаан таһан элэ бодоҥ айыллыбыт тыллыбыстах дылымаҕан аҕыта дьаралама дьаралытты бухатыр диэн элэбэйбэнэн кэлэн турабы Эбиэтин кытта уот чохчойдоон дьайыадар дьаатах туттан турааран сыбыгырдык диэн саҥа саҥара турда. Хара дьаалы арата тари арамас алтан түсте алтан балбары чычактыгар аччыгай буолан баран тылын кыһытан чаро чычактыгар аччыгай буолан баран томсон туһан дьахатуох Эйэлэҕэр элабадатылгын этитэрим буолуо дьахатык сэрэпэкэ сиэтэ диэдьэҕин Дьахатык Дьээҥҥэ диэтин кытта доҕор икки бухатыыр охсуһан киирэн бардыгда тагылтайдыттан тэннээхтэр көрсүбүттэр үһү орулуур отут күн устата охсустулар даҕаны сири-дойдуну тоҕутоптоотулар Силээхтэ киһи силлээбит сини сиргэ тиийбэт силлиэтэ түстэ хамыһаар киһи хаахтаабыт хаарга түһэр хаара буолла хахсаата буолла Эрэ үктээбит сирдэриттэн үс харыс үйэн өрө чырбаҥныы түстэ, хааппыт сирдэртэн хас да харастаах арааһынай үөндэ барыта чыыбыргыы сүүрдэ. Тоҕотоптоон көмүстэн үктэллээх буолун диэн үрдүк таас хайа тахсан охсуһан бардылар да биһи кыыспыт оҕустар эрэ дьороҥната кырбаатар эрэ кыа дьараҥнатан кырбаттар эрэ сыа дьараҥнатан барда. Аны уоччохчордаана обургу Оҕус буолан орулаата, ат буолан атаралаата. Биһи кыыспыт сүүрэн тиийдэ даҕаны уот субуйа батаһын ылан баанньаах баһын бырахсаабыста. Уонна үҥүүтүнэн өрө хаҥааспыт эмиэ хантан да кэлбиккэ биллибэккэ хара суох хап гына хаакырыкаан көтөр хапсыгипсит бара турда. Биһи кыыспыт өрөгөйдөөх үс көс ситтэн көстөр өрөгөйдөөх үҥүүтүн өрө туппутунан иннин хоту өстө бара турда. Иннигэр өссө даҕаны араскааттаах кытаанах айан турарын аныгы сырыа кэпсиэҕим. Концертка кыттар киһи оттон таҥаһа саба эмиэ улахан оруоллаах буолар. Онно миэхэ таҥаспын-саппын буларга урукку Бараахап аатынан сопхуос дириэктэринэн үлэлээбит Дмитрий Федосеевич Наумов спонсордаан саха таҥаһын үбүн харчытын биэрэн тиктэртэрэргэ көмөлөспүтэ. Аны буоллаҕына маны тигийэ буоллаҕына бу иистэнэр идэлээх биир аймах кыыһым бар Тамара Николаевна Данилова диэн бу кини сахалыы таҥаспын, көннөрү сыанаҕа кэтэр платьеларбын барытын кини көрөн-истэн, тигэн, көрдөрөн, оҥорон биэрэр буоламмын киниэхэ ити дьоҥҥо сүрдээҕин махтаналым улахан. Киһи санаатынан, Мария Игнатьевна төһө да сааһырдар, олох үөһүгэр сылдьар. Мээнэ олорор диэни билбэт. Оҕону кытта оҕо, кырдьаҕаһы кытта кырдьаҕас. Хайа концерт, малааһын буоллун, хормуоскаһыт Маруся ырыата дьиэрэйэр. Оннук буола турдун.